Oke, kembali lagi di video saya yang penuh remang-remang ini. Oke. Sekarang kita akan melihat suatu handphone yang memorinya besar, stylish, dan ya saingan-saingan mid range yang mid atau up range gitu. Namanya itu Umi Digi Z2 pakai Pro King. Kotaknya bagus ya, the best dah pokoknya Umi Digi kalau bikin kotak itu ada ininya, mantep gitu dah, nggak sembarang kotak doang. Kita buka, nah dia ada pembukanya, ada box tambahannya, terus habis itu kalau dibuka isinya, atau kita lihat speknya dulu aja ya. Speknya ini dia pakai Helio P60, terus Android 8,1, RAM-nya 6GB, ROM-nya 128GB, dan dia itu pakai 2 card SIM sama eksternal, dia itu hybrid. Jadi tapi kalau mau pakai nggak pakai apa pakai, dan ini ROM-nya kan udah gede, jadi sebetulnya sih nggak perlu banget. Screen-nya itu 6,2 inch Full HD plus, terus habis itu kameranya 16 megapiksel plus 8 megapiksel, depannya juga 16 megapiksel plus 8 megapiksel buat bokeh, dan dia itu udah dukung 4G Indonesia, pakai USB Type C, terus habis itu ada apa tuh aksesorisnya lain-lain, nanti kita lihat di dalam ya. Oke, kita buka saja, dan ini agak susah, ini kiriman luar agak penyok-penyok, tapi ini mulus. Nah ini ada thank you biasa Umi Digi kalau sekarang pakai thank you. Cakepnya Umi Digi ini dia itu sekarang dari dulu tuh buat quality handphonenya bagus ya, secara bahan bagus, jadi cukup layak. Ini bentuknya kayak iPhone sih biasa. Ini ada adaptor fast charging 18 watt. Ini adapternya, kabelnya warna merah, cakep ya. Adapter USB Type C ke mikrofon. Ini paling biasanya isinya buku sama pin ejector. Terus habis itu ini handphonenya, handphonenya ini dia udah dapat backcase-nya ini kayak semi kulit ya, tapi sebenarnya bukan kulit tapi semi kulit ya, backcase-nya bagus aja gitu. Sayangnya warnanya hitam ya, jadi mungkin mesti cari-cari kalau pengen nunjukin bagian belakangnya yang cakep, mesti cari-cari ininya, cari backcase silikonnya, ada harusnya sih. Nah ini warnanya itu ini Aurora Twilight, bahannya cakep ya, cakep kayak kaca campur apa ya, kayak kaca. Terus pinggirannya ini aluminium semua, nih besi aluminium. Kameranya 2, blitznya 1, kita nyalain. Pasang lagi aja dah. Tapi dipasang nggak pakai dipasang backcase juga, backcase-nya bagus sih. Kalau backcase silikon kan ya cheap gitu kelihatannya. Kalau ini backcase-nya bagus, ada tekstur kulitnya. Terus dia itu ada Google-nya, ada Play Store-nya, dan udah bahasa Indonesia tuh, musik, chip, kalkulator, kamera pakai bahasa Indonesia. Terus habis itu ya ibarat kata dia tadi Helio P berapa tadi, P60 ya, buat main PUBG udah mantep sih sebenarnya. YouTube. Terus kita lihat kameranya jernih ya, 16 megapiksel, cepret.
kita lihat hasilnya. Bagus, cuing cuing cuing, oh bagus. Terus habis itu video mana lagi, stereo nih, dia ada video, gambar, stereo, panorama. Stereo ini gunanya buat bokeh. Coba ini siapa nih namanya nih, kalau burung ini waktu burung olimpiade olimpiade, burung SEA Games, kita foto. Mungkin karena kurang terang ya, tapi saya ada sampelnya juga. Kalau dia itu udah bisa bokeh beneran, nanti sampelnya habis ini. Ya itu aja, demikian Umi Digi Z2 Pro. Dan ini nggak berat, tapi juga nggak terlalu ringan. Bodinya solid, pas di tangan, ukurannya besar. Prosesornya cakep, harganya cakep, memorinya segede gaban, 128 GB. Ya gitu deh, demikian review untuk Umi Digi Z2 Pro. See you on next video. Oh ya, sedikit tambahan, Umi Digi Z2 Pro ini dia udah ada fast wireless charging 18 watt. 18 watt. Kalau yang 18 watt yang adaptornya, kalau fast wireless charging itu 15 watt. Dimana kalau fast charging yang paling kencang sekarang biasanya 10 watt, ini udah bisa fast charging 15 watt. Sama dia itu ada NFC. Jadi kalau misalnya sekarang zamannya orang pada bayar semua tuh cashless, nggak usah bawa kartu, nggak usah bawa kartu tol atau gimana, ini bisa dipakai gitu. Demikian tambahannya, nyusul ya. Makasih. Then